Пуян ҫемьере ӳсекен ачасен хушшинче наркотикпа психикӑна витӗм кӳрекен япаласемпе аппаланакансем сахал мар тӗл пулаҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӗсене ӗҫе явӑҫтармалла. Шкул саккинченех пушӑ вӑхӑта усӑллӑ ирттермешкӗн хӑнӑхтармалла. Ҫавнашкал сӗнӳсем пулчӗҫ республика Пуҫлӑхӗ ертсе пыракан наркотиксемпе кӗрешекен комисси ларӑвӗнче. Ашшӗ-амӑшӗн ӗнси ҫинче ларакан 25-30 ҫула ҫитнӗ ҫамрӑксем ҫӗнӗ йышши наркотик хутӑшӗн витӗмне туйса илнӗ ӗнтӗ. Вӗсем ниҫта та вӗренмеҫҫӗ те, ӗҫлемеҫҫӗ те. 180 ҫын авӑн уйӑхӗн 26-мӗшӗнчен пуҫласа юпа уйӑхӗн пуҫламӑшӗччен наркӑмӑшланма ӗлкӗрнӗ. Вӗсенчен 48-шне больницӑра сиплеҫҫӗ, 113-шне наркологи диспансерӗ шута илнӗ. Ҫӗнӗ йышши наркотика компьютерпа усӑ курса электрон енчӗкпе туяннӑ. Йӗрке хуралҫисем ҫине тӑрса ӑна сутакансене тытнипе юпа уйӑхӗнче вӑл республикӑра сахалланнӑ. Ӑна саракансене уголовлӑ явап тыттараҫҫӗ-ҫке. Ун вырӑнне вара ҫӗннине шутласа кӑларнӑ. Ӑна Пушкӑрт Республикинчен илсе килнӗ, 8 килограмма яхӑн. Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенче пурӑнакансем пӗрремӗш ҫак хӑрушлӑхпа куҫа-куҫӑн тӗл пулнӑ. Тӗрлӗ кану учрежденийӗсенче ҫамрӑксем йышлӑ пухӑнакан вырӑнсенче черетсӗр рейдсем ирттернӗ. Ҫавӑнпа пакунлисем кирлӗ мерӑсем вӑхӑтлӑ йышӑннипе ытти региона пӑлхатнӑ хутӑша сирсе яма пултарнӑ. Шкулсенче вӗренекенсемпе нумай хваттерлӗ ҫуртсене тытса тӑракан управляющисемпе пухусем ирттерсе наркотик сиенӗ пирки каласа панӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарта вара пӗрре-иккӗмӗш уроксене культурӑпа спорт секцисемпе кружоксене куҫарасшӑн. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика.